ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯔꯣꯖꯤ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯅꯁꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯇꯦ, ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯁꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯦꯟꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯠ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯀꯣ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ꯫ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯤ, ꯗꯥꯎ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯂꯥꯏꯕꯛꯀ ꯆꯨꯝꯃꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ, ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯣꯗꯅ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯣ." "ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ?" ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯁꯦꯟꯒ ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯅꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯕ." ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯁ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯅꯥ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯦ? ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯪꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯇꯥꯕꯣꯏ ꯇꯥꯗꯕꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ?" ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯅ, "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯔꯛꯑꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ." "ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯁꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯋꯥ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯒ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯉꯩꯗꯅꯦ, ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏꯒ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯠꯀ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ, ꯑꯁ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ." ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯂꯨ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯒꯁꯦ ꯗꯣꯂꯥꯏꯒ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯜꯂꯞ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒ ꯃꯣꯏꯒ ꯏꯟꯅꯔꯒ, ꯑꯁ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅꯒ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ." ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯁ!" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫
Masinda wa ngangli. Khangi wani. Kaigino adu kanna tharaidubo. Aigi masida. Tomba sungno noktabi mahaki khubak aduda haiphet yenglaga siduna mahaki khubakta nabliba kang adu makhut khuningaduna phatkan tholaga chawbagi mawondu yenglaga haire. Kang happy bane. Manglanda dolai saringeda namaida kangna chikbo boba khangde ha. Adu boba kaino phajana tamna hairaga tawba yabado hekta paklawna thajale wani. Makhoi anigi wadu marak thatlaga pumhen haire. Nakhoi anibu sumana sum leibadi yaroi kaino tawba yaba thaba amati tawse. Tomba kaino aikoina tawduisibo kaino tawduido hairone aduga kaino haido tawsi. Chawbana is wangangadi thaba amata leitabasi mangai thiradi thabagi thaba ngakdani. As sel thoktabadudi tandro aikoi hingkhongi napi phalaga kaide selno aikoina phangdoise. Napi phoibada sengna phoidabagi imagi khontido mangaire aikoina chaba phangdoise. Aduna sel thokpa thaba ama tawse adu hairoba. Pumendo ngahak tumina leiraga haire. Ina khunba mi oiramadi ikhada thabak sunaba mi mayam ama thamaga aikoina si tawnu haidana panaraga leiba yabani. Nungairamganida ina khunbagi punsise chaningba chani thakningba thakani thabak haira wana sudausu nate selsu mayam thogani. As nungairamgani bo. Magi wado taraga tomba khanglaw lawthalai. Kainoi thabak sufom khangdaba miga maliko mawongadi. Chawbana amu haire. Aisu thabaka hairakdo male aduga seran turan madi wakhanga oina sagalaga leiramadana ibungo nangama. Pumhena sunaba thabakdo leitadi kaino aina haidoise thabak leitabagini aina haidise leiradi aisu thabakdo haira oidro ai khakta sum khalalise kaiginoba noidi khanba yadro dako pandro noibo aingonda somin silido noisu khalo aisu khange. Makhoi ahum adu ngehak tu mina lei ngehaki matung tu mana haire. Sumaina tawrasi awangi singkhongdo adudadi lairen bithuena kanamta changdabani aduna chingum mayam ama chongani tan charabadi yaipalsu salamba yai naha nong takibado aduga ching karasu yenguse adu oiradi thabak leire. Tombagi wadu chawbana yaithatuna haire. Chaloi asaida ching atopa amada leitabadawna mina changnadaba chingdudani aina changuse harise. Mina hekidoi mayamdo moina changdadi aikoina loina heurase khanglaba. Adubu mina lairen bithoe hairidubu lairen bido amuk thengnaradi khakka chingaga chinjaga konggonga je pidik karaga ha tinga je oro tabu makai aikoi hom pulap lani se. Chawbana hairagliba wado handakti pumhenna oina khumi. Chawba nang sidibuko thabak howdringaida siba naba hana pansile lairen bi lei haibegi wani ahal lamana pahai haibaduda nangna asengbagi khalido kaiginoba aduda chaladi iwa wadana sen tanba yadoini. Chawbana as atopa mahayuba ai dalleba changmodo amuk lairen bi thengnaroi wani nangbo. Chawbana adu thengnaradi kamai tawba handakti tombo noina phatkhumlei thengnaragana ne thengnaredana nang oina pisalamaga loiri kaino khangdimi mina thengnaroi haidi thengnaroidana nang chatpa talagana nang adum ne lehoro aikhoidi chatlani. Ani du chatpa hawi upai leiti chawba lehoba sungamda makhoi anigi matung induna lagle. Asumna makhoi ahum wari saduna awangsingi manak tamna lagle. Makhoi ahumna sum lakpada awangsing yaure adwai manakta mi amata tadaba oibana kana amata leibadi udi. Makhoidu isong-songna leiriba singi lambi adugi makhongda ngehak leplaga lei. Chawba hanjinna hairei. Noibu asuk songbasida kaba ngamgadoiro aigi wadi hanji haibasida leiye. Tombana nang yamna haningladine hankro asuk wana laaga karige mu handoino. Makhoi anina adumna wari sanaringai pumhendi napi asongbasing adu haidoklamlaga mathakta kaba hawkre. Tombasu inaki upai leite chawbasu pisum anido suklaga inai. Haibaga tawbaga adum lakpada songlamba adu sufare aduga chengum amadi yaipal mayam ama chongduna leirami.
Kana amata changdaba jaga oibanina yamna kumna phangi. Chawbadi haraubana loire. Makhoi anina hegliba adudagi chawbana hekba aduna hena yami. Makhoi ahum adu asum thina chawbana haire. Aikoina hiba mayamse yoladi soidana sen yamnane phanglani. Aduga aikoi nungaina leiba yarani. Magi waduda tomana haibit etlaga haire. Si yolaga phangba senduna nungairaga kayam kuinabu yamna nungaina leiba yadoinoba. Yamna phangdaso kharadi phangni kaino. Aikoi imada aikoina senga pisalakpado adudadi haraubana loirani. Makhoi anina sanariba wari adu umang asibu kolibi lairenbi asina khangkre. Makhoi ahumna tawriba lisat adu obada makhoi ahum asi karigumba para ama tambige haiduna lairenbi asina khankre. Makhoi ahumdi khangba nate makhoina tawriba thaba adu thawai yauna tawri. Tombaga chawbaga su mari yetnari. Chawbana sidagi phanglakpa senduna yamna natrasu khitang warasu imada pisanba yanina. Tomana khitang do aikhoi ahum pulaga kainoma chage na muharakani. Adu amuk charaga kaya yamna noba lemdoise. Si khaktaro yondoise. Kainoma yamama thidoksu walisidi. Khitang yamna thiraga kumkhraga loire. Khitang yamna thiba kaina. Nangmo ngasai changma tali haidaine. Ha, chalo yare. Kuina leiba yaroi. Chaladawne hauji. Nang chakesu chaloi bungo. Aikhoi di chaloi. Makhoi anigi waridu pumhen naningdaba phauraduna haire. Tumina leigo. Nabani chingsida loinane kauktharaga thananmise. Ima hainane adum loisanjani. Chawbana adumainaga hairakanuda taningde kiba ma yausile. Chingsidagi langthaningde kaina. Nangna hariba wase aikoise hatoga thanambage sinine. Pumhen taningde ko chawba tumina layo. Khupaksinane thajilakani. Ado naptawdrasu adum haiba yabani. Handakti pumhendu wa ngangdana chawbada yengi. Chawba wa ngangda magi mathau adu tawkre. Pumhensu wa amata ngangkhije magi mathau aduda tawkre. Makhoina leiriba adugi nakanda asongba ama leiriba adu pumhena makhunna napi awangba sing adu phatlauna haidolaga yenglubani. Adudagi mamit adu lauktholaga ingangang haire. Kaino side. Tombaga chawbaga so mana yengliba domda yenglei. Makhoi anisu macindagi karino asidi haina thoki. Lairi kumna tawi yamna liraba su mali yamna su thai. Aduga mathak thangba saruk adudana yamna thaba posak amagumna tawi. Adu uraga chawba kabli tawduna haiba hore. Aina ngasain haidro. Chatkumse haidana. Hingchabiga thokla adi kamaina tawne se. Pumhena chawba bu chaithale. Taningdi chawba. Nang swaida pullagane thanamsani nangasi. Asi hairaga changchinduna pot adu tap pairaga akoppa lomada lagdana langthui. Anidu ikhang khangna ima hairaga chungkhali. Akoppa mafamda leiba adudagidi ure lairik amani yamna thaba karigumba amana makhum pana pali. Paliba jana sing adu kuire haiba taknabagi machu ole. Makhoi ahum adu ngaihaktangdi tumina yengnaduna lei. Adudagi makhong sing adu tamna thangjilaktuna lairik adugi manakta changsilei. Lairik ama khangni haina khanglabada sor asangba mahondoi. Pumhenga tombaga pakthaduna lairik adu yengi. Chawbana leplaga yengi. Pumhena lairik adu tamna paikhatlaga yengi. Pairaga thangatpa adusu yamna lumbagum tawi. Lairik adugi semai athaba adu hangatuna yengi. Mayek amubana chawna karigumba ama tharami. Tomba pumhena pairiba lairik adu cheptharaga yenglaga thariba mayek sing adu makhon thokna parai. Sana thinaba lambi. Makhoi ahumsu sasat amana amada yengnei. Tomba lairik adu pairaga khumjinkre. Aduga haire. Lao yumda phajana yengrase. Asi hairaga makhoini heglakpa ensang napi khara adu pairaga yumda lakle. Lairik adu mina udanabani haiduna karigumba phi amana yelaga nambo saduna poraga asigi mathakta makhoina liliba furit adu amuk lisilli. Makhoina sing adudagi makhoigi yum tamna lakpa matamdadi numidang wairam tare. Makhoina yonge haina heglakpa pol adu yondabi imungda tombagi mamada oina pisilli. Pumhensu tombagi mamagi mazaga chap manarabani. Chaba tumba makhoi ahum adum pulli.
Karigumba kanda pumel hoida pulup tumge haidunasu tumbasu yawi. Mama asi macasingna yensanga purakpa aduda haraujabana loire. Makhoi ahumsu mamana harauriba thagal wahei adu tadana puhengi mayumda lairikto hana thamba lagle. Lambidasu wari sanari. Horen saktoga noido oina pulup tumugena laase. Punna phajana yengnase. Hauji marang yengba nungairoi. Hoi. Asi airaga makhoi ahum adu lairik adu thambure. Adum sizinaba yum oibana pina leiba adugumna adum lei. Adugi matung makhoi ahum adu amuk tombagi yumda chak chaba lae. Warisu sanadre. Makhoi masen mama mapa tadanaba mawongda suru tawduna sanai. Asumna makhoi chak chaba loiraga pumel hoida pulap tumurage haiduna lagle. Makhoi ahum adu pumel hoida thanaba mai matik chana puraktuna lagle. Aduga imung adu hana maina pungan galali. Asigi matung mi loina tumnakraba khara thengjilaba matamda makhoi ahum adu phak tharaga mai pungan ngana thanduna lairik aduna mayaida thamlaga makhoi ahum adu lairik adugi akoibada lei. Pumel lairik adu tapna hangdokpa hawi. Ngasaigi adumna chap manaba mayek thaduna leirami. Lairik adu makha padringai makhoi ahum hana wari sanai. Sibu kaigi pijano to mana hairakbani puhenna khumi thari se udro asengbai pi bazalo sibo asengbai natadi hekta pangtha thajanba yabro haise sumaina thajalaga lairik pa halaga but kowbagi lairik oiraga leiramdana ba animak chap manaba matamda chawbagi lukham amadi nanganda khupakna thai chawba chaina aduna laure ayo kaino nakhoi nibu nakok chakpro Seran turan yamna ngangladana pumena hairakpani tombana pumenda hairei hoise oining mama oisino yare pumen lairik to paro tage pumensu lairik adu munna yenglaga lairik adugi semai ama hangdoktuna leirami chena aduda manglal haiduna amuba mayekna thaduna leirami makhoi ahoma wakhanda thariba mayek adu loina pai mathangi semai adu amu hangdoi Miyoiba amana tumbagi saktam jeklami. Mi adugi akoibadasu lei kaya ama loisali. Adugi matung semai ama muhangdoi. Handakti jingi lambi amagi ayekba leimaini. Lambi adu hek yengbada isada thuklauba akiba ama phawi. Ahumdu wa amata ngangnade. Adubu madu amadi kuina sangna yengludre. Mathangi semai ama muhangdoi. Mina selaga karigumba amana tanabagi mawongni. Makhoi ahumdu kiba ama yausilai. Pumhen mathangi lamai adu amuk thuna hangdoi. Handakti hingsabi nupi amagi akiba phanglaba sakphamni. Ahumak amuktada khanglau lawi. Chawba tombada napsilli. Mamit adubudi ayekpa lai aduda munna yengi. Pumhen makhut aduna phat chemai adu haigatli. Adubu mathangi lamai adu ubada ahumak lauramba adu chaplepi. Chawbadu tombadagi handolaga ayekpa lai aduda yengi. Yamna phajaba konung amagi sakphamni. Ahumdu hanadagi hena changsilai. Adudagi mathangi lemai amamu hangdokpa matamdadi sana lupa mayam ama ka yamna chawba amada pairaga leibagi ayekpa lai ama yaurami. Adu uba matamda makhoi ahumdi nomi amana amada yengi. Ngayak ayekpa sakpham aduda yenglaga mathangi chemai adu hangdoi. Chemai aduda amuba mayekna sangna tangkak naina iba haure. Makhoi ahumak munna yengi. Pumen ahobagi mayek khara makhol thokna paba haure. Jingnung magi athupa leinung hutna changphadi. Manglalakda tawraba taibang kanagi asonbabo. Mapuna magi asonba. Pari nangi aringba haugalu. Pari haugalu sintha pangu kanadi. Domana phathaire. Yare makhonga tholakanu. Pumen adu makhon thoktana lairik adu pakre. Lairik adu yamna tharaga chemai khara kankhatli. Amuba mayekna iramba adubu chemai kharadi aduda tawgadaba sing adu loina yaukre. Lairik adu paba loirakpada makhoi amana amada yengnei. Haujiki oinadi lairik aduda hairiba thabak mayam adu tawbadi oithoklaroi. Lairik adu khumjillaga pumhen haire. Sibu oidoira dawrusibo. Domana
ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯩꯗꯣꯏꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯨꯡꯗꯣꯏꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯒ ꯐꯜꯂꯒ ꯃꯤꯀꯞꯀ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯗ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕꯗꯅꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯁꯦ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯟꯅꯅꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯤꯟꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯗꯅ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡꯍꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯇꯨꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯖꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯕꯨꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯨꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯞꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯝꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯨꯡꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯝꯃꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯝꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯪꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯎꯏꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯦ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯇꯤꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯪꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯇꯤꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯐꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ
ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯒꯗꯨ ꯋꯥꯔꯦ, ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯪꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯪꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯥ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯨ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯃꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯁꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, "ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯏ ꯋꯥꯅꯤ." ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ, "ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯗ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯑꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫
ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫